مدرج به سير الجلب سنسل به جميع بينهم المشاعر وله سلطان وليس فقد جيلني والإمام أبو الحسن بن عبد الشجر وسيد محمد بن أبو بكر مسعود المدني وجميع بينهم هدنا مشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نتقسم بالرحمة والمغفرة وترزقنا وإياكم من بركاتهم وأسرار بالدين والدنيا والآخرة وترزقنا فهما جاريا بالكتاب وشأن وفين بالدرس ومعافرة طيبة ولمن يسبحه وترزقنا وإياكم كمال الإيمان واليقين والمحبة والشكر والتوكل إلى الله والاتباع بالنبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا ولا هذه النية وكلنا أسلافنا صالح وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه عدد كل ذرة ألف مرة أما بعد وقال مصنف رحمه الله إلى أن قال at-targhibu fil muhafadzati ala salawatil khamsi wa adaiha fi awali waktiha. Anjuran-anjuran di dalam memelihara atas sembahyang 5 waktu dan melaksanakan salat 5 waktu itu di awal waktunya. Nah, artinya bila masuk waktu azan, bila azan qomat, bila qomat ya sudah sembahyang langsung. Nah, biasanya di masjid langgar tuh ya awal waktu. Di rumah tuh mau nang akhir waktu atau wasatul waktu. Kita di rumah, amun di masjidnya mesti aja awal waktu. Awal waktu ridwanullah. Awal-awal waktu itu adalah waktu nang diketujui Tuhan, diketujui Allah Ta'ala awal waktu. Ya kita maghrib ini kan awal waktu, kayaknya Isya awal waktu juga, orang bang Isya udah sembahyangan langsung kita. Nah itu anjuran-anjuran di dalam memelihara sembahyang 5 waktu dan melaksanakannya itu di awal-awal waktu. Karena baginda Rasul SAW bahari didatangi Jibril itu setiap awal waktu. Nah, datang pulang artinya habis waktu nang tadi itu, datang pulang di awal waktu, pulang dan seterusnya. Qala Allah Ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u marrakiin. Nah ini dalil sembahyang berjamaah. Apa dalil sembahyang berjamaah jadi dalam Al-Quran? Kena cangkal bani ikam ni ke masjid. Apa dalilnya? Wa aqimus salah, dirikan oleh kalian salat, wa atuz zakah, bayari zakat nang wajib. Warka'u marrakiin, dan ruku'lah beserta orang-orang yang ruku'. Artinya ayat sallu jama'atan. Nah, di tafsirnya ini dipadahkan wa aqimus salata ayat dawu addu salatal mafrudata, laksanakanlah sembahyang yang difardukan itu ala wajhil ladzi yarda bihillahu ta'ala, sesuai apa yang diketujui Tuhan, bukan sesuai yang kita sukai kada, tapi sesuai yang diketujui Tuhan. Bi sunaniha, dengan sunnah-sunnahnya, wa adabiha, adab-adabnya, wa addu zakata amwalikum, dan bayari zakat harta kalian, wa hajamul mujmalun bayyinatus sunnah. Nah ini adalah secara globalnya bayyinatus sunnah, nang dijelaskan oleh sunnah. Warka'u marrakiin, ruku'lah beserta orang yang ruku', ay sallu ma'al musallin. Wa fihi isyaratun ila fadilati salatil jamaah haitsu ata bilafzatin. Nah ini adalah satu isyarat pada keutamaan sembahyang berjamaah, karena di situ ata bilafzatin ma'a, bersama. Jadi kalimat ma'a ini ya ini menunjukkan sembahyang berjamaah. Warka'u marrakiin. Nah ini dalil kita sembahyang berjamaah lah. Jadi sembahyang berjamaah ini adalah paling hebatnya amalan, sudah ada lagi nang
Ibarat di masjid kada kawa di rumah aja berjamaah lawan bini lawan anak. Nah itu mun kada kawa di masjid di rumah cuma berjamaah juga. Nah kecuali kada ada lagi ya mau kada mau sorangan aja. Misalnya di masjid tuntungan juga ada nang belum juga kita lihat wudhu, nah kita hadangi bimbay tak, nah langsung aja gawai. Karena amalan paling hebat di dalam Islam adalah sembahyang berjamaah. Ini paling hebat sudah, kadeda nang melebihi daripada sembahyang berjamaah ini nang terhebat itu kadeda lagi. Pokoknya paling hebat sudah amalan sembahyang berjamaah. Karena dalilnya lengkap daripada Allah dan daripada Rasulullah SAW. Dalilnya apa? Jadi orang sembahyang berjamaah ini adalah satu benteng daripada mencegah dirinya daripada kejahatan. Contoh, ujar Nabi dalam satu hadisnya, man shallal isya fi jama'atin, barang siapa orang itu sholat isya berjamaah, kana fi dimmatillahi hatta yusbih, adalah ia itu dalam tanggungan dan pemeliharaan Allah Ta'ala sampai hatta yusbih, sampai subuh. Jadi berlakunya 12 jam. Jadi berlakunya sampai subuh. Limpah itu ada hadis yang menyambung pulang. Wa man shalla subha fi jama'atin kana fi dimmatillahi hatta yumsiya, ay ila waqtil isya. Nah, jadi masa tenggangnya tuh kita sembahyang isya sampai ke subuh berjamaah sampai ke isya pulang, itu kana fi zimmatillah, adalah orang itu dalam pemeliharaannya Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang yang jadi imam itu dianjurkan pertama bacaannya fasih. Ya kah? Fasih. Bujur lah. Nang kedua orang ketujuh. Kenapa? Karena bila orang mendengar suaranya Allahu Akbar, lakas saja tuh orang di rumah keluaran. Tapi bila orang kada ketujuh, nah ini cari nang lain aja kan. Siapa nang orang ketujuh? Karena sebab orang ketujuh ininya itu sebab terkumpulnya orang berjamaah. Kadang mungkin orang itu hendak berjamaah, cuma nang imam itu kada diketujuinya, nah nang lain aja. Ya paling kada benar ketujuh kada ketujuh kada biasa aja tak, itu paling kada benar tak. Itu daripada adab-adab orang nang jadi imam tuh juga. Misalnya ada orang tua cuma bacaannya kurang fasih, ada anak muda cuma fasih, udah suruh anak muda ini nang jadi imam, ikam aja imam tak, karena bacaan ikam tak fasih. Yang alihnya di kampung tuh rajin orang Tuhan nih hendak iyanya, iya kah? Aku aja aku tak Tuhan di sini. Padahal pasih nang ini nang kadang-kadang pasihnya. Nah itu di anuakan. Makanya kami di Pondok Bahari itu lagi di Hadramaut, Habib Salim Asyatiri itu sidin menyuruh murid-murid nang sidin nang pasih-pasih itu jadi imam, sidin makmum aja. Ini tarbiyatan hasanatan. Ini adalah pendidikan bagus. Kada kawa man wa kana ego to kada kawa. Karena orang nang pasih ini lebih berhak menjadi imam. Li'annal imam dhamin wal ma'mum madmun. Orang nang jadi imam itu adalah ini menjamin sembahyangnya itu. Sedangkan makmum mengiring aja kan makmum itu. Wa qala ta'ala inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu bisa mencegah daripada perbuatan fahish seperti zina dan lain sebagainya, wal munkar dan kemungkaran. Orang sembahyang bujur diterima, kada mau menipu, kada mau membunguli orang, kada mau korupsi. Itu orang yang bujur sembahyangnya. Surat Al-Ankabut ayat 45. Makanya sembahyang itu kan menurut bahasa adalah ad-du'a, doa. Lugatannya ad-du'a. Wasar'annya ad-du'a'u yubda'u bitakbiri wa yukhtamu bitaslimi. Satu doa yang dimulai oleh kalimat Allahu Akbar,
dan satu doa yang diakhiri dengan kalimat assalamualaikum. Nah, itu kan orang sembahyang tak. Makanya orang sembahyang tuh bila kada mengucapkan kalimat takbir, mengangkat tangan aja umpamanya, kada sah sembahyangnya. Misalnya ini bu usolli juga, ujinya usolli fardhal isya'i arba rakaatin ma'muman lillahi ta'ala. Nah, dimangkat tangan, nah habana bakajem-pajem mata. Suaranya kada diucapkannya, kada disambatnya. Lalu ditanya orang, kan apa pian kada kedengaran takbiratul ihramnya? Aku di dalam HP-nya, dalam bacaan kone kada ngaduhan yang lain tang surut bacaannya tak. Nah, aku ini dalam benar, kada yang mendengar Tuhan aja yang tahu. Sahlah sembahyangnya, kada sah. Karena wajib diucapkan Allahu Akbar. Nah, ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, di situ kita tentukan sembahyang yang sudah kita lafadzkan itu tadi. Kita takyin, dalam fikih itu dikatakan takyin, ditentukan. Misalnya Isya makmum kah imam kah? Misalnya makmum, ya makmum takyinnya. Misalnya imam, ya imam. Itu di dalam fikih dipadakan at-ta'yin. At-ta'yin inda takbiratul ihram. Ditentukan, dikasatakan apa? Allahu Akbar. Nah, ketika Allahu Akbar itu tegeretek di hati kita, bahasa Banjarnya tegeretek, kita tuh menggawe Isya 4 rakaat di makmum karena Allah Ta'ala. Nah, itu kan. Misalnya sembahyang ba'diyah Isya 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Karena sembahyang itu sama aja berataan. Ya kalau, nah jadi ditakyinin yang beda. Di niat kita itu yang beda. Makanya rukun sembahyang itu yang pertama adalah an-niyatu. Aina mahallun niyah? Mahalluhu fil qalbi. Mata inda takbiratul ihram. Itu sembahyang. Jadi harus ada niat ketika takbiratul ihram. Makanya duha. Di waktu duha umpamanya, waktu sembahyang hajat, boleh aja kan? Waktu sembahyang tasbih misalnya, atau sembahyang istikharah, atau sembahyang taubat di waktu duha. Nah, kan kita ketahuan, tapi ketahuannya lewat takyin itu tadi. Tentunya ampun diri yang tahu kan, orang lain tidak tahu. Bisa juga kodok subuh cuma kada bakunut. Nah, itu menghilangi supan kada bakunut kan? Li'annal qunut sunnah muakkadah. Tapi amun soranganan juga mengkodok, ya sudah baca kunutnya. Pian misalnya mengkodok subuh di rumah, anggap di kamar, usolli fardhu subhi rakataini qadha'an lillahi ta'ala Allahu Akbar. Anggap jam 9 atau jam 10 sebelum pulang ke kantor umpamanya. Nah, itu bakunut aja karena kada ada juga yang melihat. Tapi amun di masjid atau di tengah orang banyak, biar supaya kada jadi fitnah, supaya kada diulu-ulu orang, disambati orang, udah kada usah bakunutan dah. Ada apa-apa. Kecuali tahan. Aku ini karena Allah Ta'ala bujur, bahkan tidak karena manusia aja. Bagus itu mentahannya. Siap-siap aja. Mana bah dalilnya pian sembahyang duha atau bakunut? Asa kada dah ulun nami bah di pesantren bahari 10 tahun ulun mondok. Berarti nyong kada sampai lagi aja sih. Bisa nang itu kan. Ta'ala bio sedikit. Wa qala Allah Ta'ala hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah oleh kalian sembahyang. Di antara sembahyang wusta. Jadi kalimat sembahyang wusta ini berbeda pendapat para imam-imam itu. Wa qumu, dan laksanakanlah lillah karena Allah Ta'ala qanitin secara benar. Ai mutiin secara taat. Hadu ala salati ala khamsil mafrudah wa salatul wusta hiyal asru. Ada juga dikatakan sembahyang nasar. Au subuh, ada juga mengatakan subuh. Ala khilafin, ya khilaf lah. Wa khussat bi dzikri fadilat ataman khusus. Wa qumu lillah ay alfis salah qanitin ay mutiin lima rawahu Ahmad marfu'an min anna kulli kunutin fil Quran fahuwa ta'ah. Jadi kalimat kunut itu hanya taat. Apa arti kunut? Kunut itu taat artinya. Taat bahasa kita kan taat. Jadi banyak bahasa kita ini diambil daripada bahasa Arab. Syukur bahasa Arab bahasa kita juga. Mahir bahasa Arab bahasa kita juga. Taat bahasa Arab bahasa kita juga. Rupiah bahasa Arab bahasa kita juga. Masjid dan sebagainya banyak. Karena Indonesia ini banyak tamu-tamu dari negeri Arab kan. Kayak Wali Songo kan bukan Arab toh. Lain bukan India lain. Atau bukan Amerika lain, atau Australia lain, Wali Songo bukan Arab.
bukan Hadramaut. Nah itu yang menyebarkan Islam dah. Namun di Banjar ini yang pertama kali menyebarkan Islam Pangeran Suryansah. Pangeran Suryansah itu menurut cerita Pangeran Suryan, cuma nih ada dari di TV itu ada nyatakan berita di TV itu kadang ngaran berita itu menurut bahasa Arab yahtamilu sidqa wal kidba. Mahwal khabar, apa itu khabar? Khabar itu yahtamilu sidqa wal kidba, bisa bujur bisa salah. Bila sumbernya salah ya salah terus ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Tapi bila sumbernya ini bujur, ya bujur terus ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Itu namanya kabar. Nah, jadi kayak di tanah Jawa tuh, Islam ini kan disebarkan oleh Buan Wali Songo. Itu ma'ruf aja sudah. Tapi amun di Banjar, ini Pangeran Suryansah nang manuakan, nang mewantarakan. Jadi Sidin itu silsilahnya Sidin tuh di atasnya tuh ada Ibrahim bin Adham Al-Iskandari. Banyak kisahnya kan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah ini jarang orang tahu nang kayak ini kisahnya. Makanya pian ketika ziarah ke Kuin, nya makomnya di Kuin kan, di Kuin. Itu ada makom ganal. Model Bakaramat, ya memang Bakaramat orangnya. Ada modelnya lagi dasar Bakaramat. Makanya dia ziarah orang. Ada mau orang berjalan nang Bakarmian kan, mesti hendak nang Bakaramat. Ya, pian Bakaramat diziarahi orang. Kalau Bakarmian gak ada mau orang ngelapahi aja, buang-buang ongkos saja, buang-buang waktu aja. Nah, jadi Pangeran Suryansah itu adalah orang yang pertama kali menyebarkan Islam di tanah Kalimantan Selatan ini secara khususnya. Sejaman lawan Wali Songo, memang sejaman. Diutus dari Demak kan menurut cerita tuh kan. Nah, jadi silsilah Sidin itu ke atasnya itu Ibrahim bin Adham Al-Iskandari. Ada catatannya di rumah Holland Pak. Turun ke bawahnya nah siapa keturunannya? Keturunannya ya Raja Banjar, bukan Raja Banjar atau keturunannya. Nang kaya duit 2000 itu siapa? Yang digambar duit 2000 nih. Pangeran Suryansah aja siapa? Antasari itu keturunan Ibrahim Suryansah keturunan. Makanya Sidin itu kan sakti mana di zamannya tah. Jabuhan Belanda siapa nang kawa menangkap Antasari ini nih, hidup atau mati aku hadiahkan berapa ribu keping emas gitu nah. Gitu kan orangnya sakti alim Bakaramat pulang. Memang pejuang bahari alim lawan Bakaramat nya. Alim lawan Bakaramat pejuang bahari. Nah, itu nang menyebarkan Islam di tanah Kalimantan Selatan ini. Jauh imbahnya itu ya nang Dato Kalampayan. Kayak Suryansah ini kan sekitar 600 tahunan yang silam. Kurang lebihnya. Ada Dato Kalampayan kan 200 tahunan aja yang silam. Nah, itu 400 tahun bedanya. Kedahulu Suryansah lah. Makanya di Kuin tuh pian rame orang ziarahan. Memang di situ anunya kan pusat kerajaan Banjarnya bahari. Di pinggir Banyu. Di tabing nang kayak kita nih kan ada lagi hutan belantara. Itu banyak orang namanya benajar kabul sana karena tuha Bakaramat pulang. Mode auranya tuh kan kelihatan kan di sana satu auranya. Karena memang Sidin ini keturunan buhan wali-wali Allah Ta'ala. Ya, nang di atasnya tuh Ibrahim bin Adham Al-Iskandari. Nang banyak disebut di dalam kitab Ihya Ulumuddin dah. Itu. Jadi kalimat sembahyang wassalatul wusta itu khilaf, ada madakan asar, ada madakan subuh. Karena waktu asar nih waktu nang lapah begawi bang ya Allah, waktu subuh waktu mata mengantuk pulang. Itu. Wa qala ta'ala fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam kebaikan. Maksudnya sembahyang berjamaah, bebanyakan bubuhan nikah, bebanyakan sembahyang berjamaah, bebanyakan bersedekah, ya kah, bebanyakan beribadah.
Apalagi esok nih hari Asyura kan. Asyura itu artinya asrah 10. Ujar Nabi dalam satu hadisnya, afdhalus siyami ba'da Ramadan siyamu fi syahril Muharram. Mana hadis? Paling afdalnya puasa limbah fardu Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Boleh apabila aja, anak Senin, anak Kamis. Cuma lebih dianjurkan lagi puasa Asyura itu kan. Ada kita di sini kan adatnya belah bubur. Itu ada dalilnya tuh belah bubur tuh. Suka hati kita aja. Artinya ditangati kada disuruh ada. Nah itu tuh. Nah anak belah bubur silahkan belah bubur kan. Nang hendak kesan buka. Boleh aja. Ini awal hukumnya sunnah. Ini pian bila hukum tuh awal-awalnya sunnah, boleh digawi, boleh kada. Itu tuh. Ada kawan alumni Hadramaut juga betakon lon-lon. Beb kenapa dalilnya bulah bubur Asyura nang enak? Berdiam aja dulu. Mengingatkan pelajaran bahari nah. Kadang lo jurang. Dalil dari Rasulullah nah atau dalam Quran bahwasanya kita itu ulah bubur di hari Asyura tanggal 10 Muharram. Rasa kada dapang jurang masalah ulah bubur nah. Cuma amun masalah bersedekah banyak kan. Wa imut ta'am diantaranya kata Nabi, makani orang. Bersedekah makanan. Bahkan di sebagian kampung itu harus 41 macamnya. Pokoknya kacang, jagung, kecambah buat aja tuh, pokoknya 41. Daun limau, kena daun kenapa kah? Daun luntas buat aja mah enggak ganapi 41. itu budaya aja, budaya udah kita. Budaya. Tapi bulah bubur tuh, bulah makanan dibayarkan uang jelas berpahala kan. Nah itu tuh bulan, itu tuh. Cuma masalah nas bulah buburnya tuh ya ada dalilnya. Nang ada itu kita disuruh puasa oleh Rasulullah. Ujar Nabi, hari ini aku lihat bubuhan Yahudi dan Nasrani mereka pindah puasaan. Sahabatku takuni bang, apa sebab mereka itu jadi puasaan di tanggal 10 Muharram ini? Ditakuni, Yahudi, Nasrani, nah bubuhan ini kan puasa. Kami bersyukur lawan Tuhan bahwasanya baharinya Nabi Musa alaihissalam ketika dikejar oleh Fir'aun dan bala tentaranya di Laut Merah, itu dibinasakan Fir'aun lawan tentaranya, Nabi Musa diselamatkan. Itu syukur kami lawan Tuhan, kami berpuasa di tanggal 10 Muharram, fi yaumil Asyura. Asyura itu ya 10 bahasa Arabnya. Ya Nabi nah itu caranya kami lebih berhak untuk puasa ketimbang orang-orang nang Yahudi Nasrani nih. Ini Yahudi Nasrani bahari lah zaman Nabi tahu ini sakada juga kira-kira ya lah. Bapak puasanya melapari parut saja. Karena ibadah bubuhannya tuh kada ada nilainya. Kada ada haraganya. Kenapa? Karena bila mati ya neraka bigairi hisab juga. Li'annahum laisa mu'minin, karena bukan orang-orang beriman. Ya kan yang dihitung itu orang Islam aja, orang Islam. Selain Islam tuh ada dihitung. Timbai malaikat, timbai aja, nah, timbai kemana? Timbai ke jahanam. Nah itu tah, menurut orang Islam dihitung. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sekecil apapun amal kebaikan kita, melihat karena kita hasilnya merasakan di akhirat. Sekecil apapun kejahatan orang tersebut berbuat kejahatan, dapat juga karena balasannya di akhirat. Itu orang Islam. Amun orang kafir kada dilihat. Walaupun ini paling baiknya orang kafir. Kafir itu artinya selain orang Islam. Paling baiknya orang kafir menyumbang, bersedekah, sosial, berbagi sembako hari-hari, ada 9 bulan nggak ada hari-hari umpamanya. Cuma ini itu kada karcisnya menuju ke surga. Apa karcisnya? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Artinya belum Islam, tetap kada dihargai Allah, kada dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu menurut kacamata Islam. Menurut bubuhan dia lain pulang kan. Inna din indallahil Islam.
Jadi ujar orang Nasrani lawan Yahudi tadi, kami puasa karena itu sebabnya. Tuhan selamatkan Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun, dan Fir'aun dan bala tentaranya ditenggelamkan, dibinasakan. Aman tu bi Rabbi Musa wa Harun. Jadi malaikat nyawa hanya raja sudah nang di pinggulu ditarik sudah roh hanya aja iman jenong aja malaikat tinggal makan sesekali. Nah itu sebab nang orang puasa Asyura. Dan puasa Asyura itu hukumnya sunnah muakkadah, sunnat nang dikuatakan. Karena esok hari Asyura kan jadi kesah karena Asyura. Limbah itu pulang ujar Nabi, gitu caranya kita puasaan wahai sahabat-sahabatku di hari Asyura tanggal 10 Muharram. Cuma jasiden ciri kita berbeda lawan orang Yahudi dan Nasrani ini, kita tambahi sehari sebelumnya. Saumut Tasu'a ngarannya. Tis'ah minal Muharram. Tanggal 9 bulan Muharram. Jadi 2 hari aja Nabi. Hari ke-9 lawan hari ke-10 tanggal bulan Muharram. Itu. Cuma menurut riwayat Nabi kada sawat puasa Tasu'a atau Sidin. Lain bakitu ila sanatil atiyah la asuman natase. Bilanya aku ujar Nabi masih hidup sampai tahun dihadap dan aku menemui tanggal 9 Muharram, pasti aku berpuasa. Cuma Nabi belum sampai, meninggal sih dia. Nah, di sini ada pertama lam taukid, yang kedua nun taukid sakilah di dalam nahwu. Jadi pasti ujar Nabi. Cuma karena ajal mendahului sidin sehingga bukan sahabat aja nang puasa nang Tasu'a tadi, mbahnya Asyura kan. Itu di banyak kisah-kisah tentang keutamaan bulan Asyura itu tadi. Jadi di antaranya aja Nabi afdhalus siyami ba'da Ramadan siyam fi syahril Muharram. Maksudnya yaumul Asyura wa Tasu'ah, itu maksudnya kan. Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah Ta'ala tanggal 10 Asyura. Nabi Adam diturunkan ke bumi tanggal 10 Asyura. Kenapa diturunkan dari surga? Nyaman-nyaman di surga karena gangguan iblis lanatullah alaih. Adam, kenapa? Ikam hendaklah kekal di surga, hendak. Ala adulluka ala zalik. Maulah ikam kuberi caranya. Ayo mau jadi Adam. Nah, itu aja iblis ada pohon. Pohon itu ikam putik buahnya makan. Kada ingat taguran Tuhan, kada ingat. Apa taguran Tuhan? Wala taqraba. Karena kedua kan. Ada takrabu, ada takraba. Namun jamaknya takrabu. Wala taqraba. Adam, Hawa, ikam beparak lawan pohon itu jangan. Wala taqraba hadhihi syajarata, ini pohon. Fatakuna minadh dhalimin. Bila ikam beparak itu dicap Tuhan zalim sudah. Tikas beparak dicap zalim. Ini belum memakan lagi, belum menaiki, belum memutik. Beparak kada boleh. Beparak kada boleh. Ya ngaran manusia kan sumyal insan dikasrati nisyan ya khataihi, iblis datang digoda. Jangan aja iblis tuh makan buah nang itu ikam kekal. Dilihat tangan Tuhan aja, nah dia tangan sidin. Allah Ta'ala kan. Ini hikmah kita ada, hikmah dunia ada. Makanya di dunia ini masing-masing orang mengaku inya yang paling baik pada yang lain. Masing-masing suku mengaku inya paling baik pada suku yang lain. Ya, hanya orang-orang pilihan aja yang mengaku inya itu adalah ibarat baik, mengatakan alhamdulillah. Bani Israel itu nah kafir, inya menganggap dirinya paling mulia dibandingkan yang lain. Itu Bani Israel tak? Manusia paling total di muka bumi. Tanggal 10 Asyura Nabi Adam dicipta, juga Nabi Adam diturunkan ke bumi. Imbah itu minta ampun lawan Tuhan. Di kitab itu dikisahkan 40 tahun Nabi Adam ini menyesali kesalahan sidin. Kenapa aku sawat kelumpanan lawan taguran Tuhan waktu di surga itu. Wala taqraba ujar Tuhan hadhihi syajarata. Kenapa aku jadi sawat kada ingat.
40 tahun menyesal, menangis, memohon ampun lawan Tuhan, hanya diilhamakan Allah Ta'ala satu kalimat, nang sebab kalimatnya itu Tuhan ampunkan dosanya. Cuma 40 tahun sebelumnya kada diampuni, dengarakan Tuhan aja. Ditakan khas itunya menangis sekuat-kuatnya. Tiwas kada masih laut taguran gue semalam. Apa ujar Quran? Fatalaqa Adamu kalimatin min rabbih fataba alaih. Nabi Adam mendapatkan satu kalimat, satu kata-kata, nang sebab kata-kata tersebut fataba alaih, Allah ampuni atas Nabi Adam. Apa kalimatnya? Kalimatnya kada ada di Quran. Di kitab sejarah Nabawiyah dikisahkan. Kalimatnya ighfiril walid bi barakatil walad. Ighfiril walid ana Nabi Adam, ujar Nabi Adam, bihormati Sayyidina Muhammad SAW. Ya Allah, ampuni aku ini salaku orang tua pedatuan Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad itu, sebab kehormatan inyang itu di sisi engkau, ampuni ulun. Dengan kalimat Muhammad ini Allah Ta'ala begatar. Ibarat kita tuh takajud, wah, tahu di mana ikam lawan Muhammad wahai Adam? Ujar Adam, bian gana akan ulun di surga lawas kalah. Setiap kubah-kubah surga, setiap pintu-pintu surga itu ada kalimat la ilaha illallah, imbah itu ada ngaran Muhammad Rasulullah. Nah, ulun meminta berkat orang nang ini, berkat keturunan ulun nang ini, ulun minta pian ampunkan dosa ulun. Ya ujar Tuhan, ikam ku ampuni apabila tanggal 10 Asyura. Tanggal 10 Asyura. Itu kejadian memang Asyura tah. Nabi Nuh alaihi salam diselamatkan Allah daripada banjir besar. Nang ujar kaumnya, Nuh nih gila, bolah kapal di atas gunung, di mana-mana akal. Nah kayak apa mau ulurakan menurunkan kapal singganalan bolah di atas gunung. Dasar majnun, anu hangineh. Majnun itu bahasa kitanya crazy. Tahu lah crazy. Crazy itu ya stupid. Stupid itu ya bungol bahasa kitanya, majnun. Disambati kaumnya Nabi siapa? Nabi Nuh gila. Harus dilayani, Nuh yang harus dilayani. Dia takkan dianya kita tahu aja. Lalu diperintahkan lawan anak sidin, anak aku, ya bunayya yarkam ma'ana wala takum minal kafirin. Anakku ikam naik wadah aku 4 bakapal. Ada bahaya ulun sawi ini jibalnya asimnin alma. Bila banjir juga, ulun akan naik ke puncak gunung itu kawa melindungi ulun daripada banjir. Kada la asimal yaum min amrillah. Kada ada nang selamat nakaya bila banjir sudah diturunkan Tuhan. Anak Nabi langsung karena kafir lawan Rasulullah, selaku abahnya seorang lawan Allah Ta'ala, dicelakakan Allah, binasa ma'al kafirin beserta orang-orang kafir. Nah, diselamatkan orang-orang yang bersama Nabi Nuh itu tanggal 10 Asyura. Itu kisahnya. Nabi siapa pulang? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini adalah seorang pemuda yang pemberani. Jagau bahasa kitanya. Jagau cuma bujur. Nah, itu bagusnya men ada bubuhan jagawan ini. Adakah jagawan di sini mendangarakan? Dangarakan jagawan naik. Jagau itu bagus, cuma digunakan untuk kebaikan. Jangan diselewengakan. Ini banyak gawian tugas ini diselewengakan ya lah. Ada kesempatan mencuntan, ada kesempatan menipu, ada kesempatan mencuri. Nah, siapa orang yang punya kesempatan ini? Ya orang-orang yang itu, bang, udah. Siapakah orang-orang yang itu? Ya tahu jadian dah. Ada perlu disambat ya. Nah, jadi kesempatan itu digunakan untuk kebaikan. Dan Nabi Ibrahim seorang yang pemberani, masih pemuda, belum kawin. Ujar Raja Namrud, kenapa Tuhan-Tuhan kita ini banyak nang tebulangkir? Tuhan-Tuhan kita ini kenapa banyak nang tebulangkir? Rabahan, hancuran. Kami dengar ada pemuda ngarannya Ibrahim. Nah, inyang itu nama hancurkan Tuhan-Tuhan kita, wahai Raja Namrud. Panggil Ibrahim, panggil. Ibrahim, bujur kah ikam nama hancurkan Tuhan bubuhan kami? Kebetulan kapaknya itu digantung sidin lawan nang berhala nang paling ganal. Ujar Nabi Ibrahim, tuh nang mengikuti kapak nah Tuhan pian nang paling ganal tuh takoni hainya. Kenapa tak ulun?
ulun kan mengikuti apa-apa. Ini itu mengikuti pak kalau pinainya nama binasakan yang lain. Para jahilan nafsihi lalu berintrospeksi diri siapa Raja Namrud dan anak-buahnya. Ini namulah kami juga nih, kami namulah kami nang menuhanakan. Kadinya kau panderainya. Nah makanya itu lain Tuhan aja Nabi Ibrahim. Rabbuna wa rabbukumullah. Tuhan ulun, Tuhan pian, Tuhan kita beratan adalah Allah. Bah Ibrahimnya sakurang ajar. Kumpulakan kayu wahai anak buahku beratan, kumpulakan kayu. Bakar kayunya. Sudah. Timbai Ibrahim, nya kurang ajar ulun aku. Timbai Ibrahim. Nah, ketika ditimbai, ujar Allah, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api, jadilah engkau dingin dan selamat. Nah, maka ada kalimat wasalamannya, wasalama. Nabi Ibrahim itu mati kedinginan di api, itu ujar ulama. Sehingga di situ ya naru wahai api kuni jadilah engkau bardan dingin wasalaman, tapi sifatnya menyelamatkan. Lawan siapa? Ala Ibrahim, atas Nabi Ibrahim. Amunnya kadada salamannya mati kedinginan pulang di dalam api kita. Api singganalan yang sifatnya membakar, keluar Nabi Ibrahim dari api kita selamat. Apabila kejadiannya tanggal 10 Asyura diselamatkan Tuhan daripada api yang itu. Karena ujar ulama itu sebab di sulbi sidin itu mengandung nur Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan belum lahir, padahal finalnya Nabi Muhammad. Ini belum final lagi nah. Bubuhan Nabi ini perjalanan aja, mengantarakan sulbi ke sulbi. Aja Habib Ali Habsyi dari sulbi ke sulbi. Min sulbi Ibrahim wa Nuhin alaihi salam, min sulbi Nuh wa Ibrahim, hatta awsalat huyadul ilmil qadim ila man khasasatu bitakrim abihil karim Abdillah ibn Abdul Muttalib dil qadril azim. Sampai nah akhirnya jadi perantara aja semuanya. Nah, Nabi Adam perantara, Nabi Nuh perantara, Nabi Ibrahim perantara. Nah, Nabi Ibrahim ini punya keturunan. Nangaran anak sidin adalah Ismail lawan Ishak. Nah, Ishak ini menurunkan Bani Israel. Ada Ismail ini menurunkan diantaranya Nabi, yaitu Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Yakub bisi anak ngarannya Yusuf, pemuda paling bungas seduniaan imbah Nabi Muhammad. Yang paling bungas Nabi Muhammad juga bang. Kita masuk surga tahu tak? Dan masuk surga beratan kita. Di surga kita kelihatan orang-orang beriman tak kumpul. Jadi paling bungas sudah Nabi Yusuf nih nah, paling bungas. Jadi karena Nabi Yakub ini condong kepada Nabi Yusuf, ding sanak lain bihiri. Enggak Yusuf abah nih enggak Yusuf diutamakan, kami di nomor 2 kan. Nah, nang akhirnya jadi sanak kita mati Yusuf ini kita bawa ke hutan. Bijin non abah. Bah, apa nak? Isok kami hendak ke hutan bahai berburu. Kami hendak membawa Yusuf. Yusuf tinggal aja nakai. Kada bahai kami yang membawanya. Kami akan melindungi Yusuf daripada apapun juga, singa, serigala dan sebagainya. Jangan nakai bahaya. Kada bahai kami taruhannya. Nah dipaksa. Padahal Nabi Yakub ini mencium sudah bau-bau dusta dari anak-anaknya ini, permainan daripada anaknya. Ayo gitu caranya dibawa jadi sarang sikong kita mati Yusuf nih menambah kada melihat lagi jangan ya keganasan bahkan kita buat ke dalam sumur tuh ada sumur karing dalam timbai ke situ. Nah lalu Nabi Yusuf ditimbai ke sumur itu ada orang lalu ya nang dibawanya ke kerajaan dijualnya ya nang menjadi apa model anak angkat ya atau jadi hatu asalnya. Menangis Nabi Yakub itu siang malam nang mengakibatkan sin buta karena sedih buta saja. Ringkas cerita akhirnya Nabi Yusuf beberapa tahun kemudian lawas simbahnya Sidin menjadi raja di Mesir. Lalu Sidin musim kemarau 7 tahun kada sing hujanan orang perlu makanan banyak sebagainya. Nang akhirnya Oja Sidin datang kelompok di sana penandus di sana Gunung Bahari nih nang hendak mencelakai aku aja Nabi Yusuf tahu itu. Napa kabar
minta baras raja minta banyu, minta sembako bahasa kitanya nah. Maka ada baras bang di masjid itu kan, gandum apa sebagainya. Aku hakon memberi ikam, cuma syaratnya demikian. Nah, nang akhirnya ujarnya kami hakon memberi ikam, cuma abah ikam membawa kemari Nabi Yakub. Nah, Nabi Yakub itu mendengar kisah ding sanaknya tadi itu sudah mencium ini bau Yusuf nih, mulai ada firasat sudah. Padahal buta. Jadi abahnya dibawa dalam keadaan buta, berdapat Nabi Yusuf, langsung nih kau melihat pulang. Kejadiannya kapan? Tanggal 10 Asyura. Nah, itu syahidnya dah. Nabi Yakub dibulikakan pandangan sidin asalnya buta karena berjumpa Nabi Yusuf anak sidin yang paling sidin sayangi, melihat bahasa tanggal 10 Asyura. Kemudian Nabi Musa diselamatkan daripada kejaran Firaun tanggal 10 Asyura. Nabi Isa diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Nabi Sulaiman diberi kerajaan yang begitu agung dan megah dan indah. Sampai hari ini orang nggak ada kawan menyamai kerajaan Nabi Sulaiman. Kenapa? Li'annaha min kawarir, dari kaca. Siti Balkisna menyingkai rok sidin. Jangan disingkai. Anu putih berarti sikam bagus, bungas kelihatan. Ini lain banyu, hadza min kawarir. Ini dari akuarium, iwak apa segalanya kan yang di lantai ini. Adalah bos ini ada kawan mula. Ibarat ada duitnya tukangnya nang ada bisa. Karena kengalihan, karena nang mula raja Nabi Sulaiman ada buhan jin, buhan ahli-ahli nang hebat-hebat toh. Bahkan memindah singgah sana Siti Balkis. Siti Balkis ini orang Yaman. Sampai ini masih ada puing-puing kerajaannya itu di Yaman itu. Jarak di antara Sona menuju ke Hadramaut yang lebih 2 jam, itu ada puing-puing kerajaannya kandal pian. Kandal pada dauh itu lagi nah bekas puing-puing kerajaannya, mode puing-puingnya Jepang kayak Majapahit kan ada ujar bubuhannya nih itu puing aja. Percaya Jepang bina Tuhan juga kan. Siti Balkis orang Yaman. Ujar Nabi Sulaiman, anak buahku, adakah bubuhan nikam nang kau memindahkan singgah sana Siti Balkis kemari? Ujar jin daripada bangsa Ibrit, ulun kawa. Apabila kawannya sebelum pian tuntung bermajlisan, mereka kita nih kan bermajlisan, artinya kada sawat nang 10 menit kawan, kelambatan ya sudah, kelambatan. Ada kan nang talakas pada itu, ada daripada orang-orang yang soleh, ulun kawa. Siapa kawannya ikam lawannya? Sebelum mata pian berkijip pulang, wahai Nabi Sulaiman sudah ada di hadapan pian. Wah ini kan. Pertanyaannya, apakah Nabi Sulaiman seorang ada kalau memindah nih itu? Jelas lebih kawa. Karena ilmu petuanan itu jauh lebih tinggi daripada ilmu anak buah. Karena ini diserahkan dulu. Bila kada ada nang kawahnya sendiri seorang. Nah, Nabi Sulaiman diberi kerajaan yang begitu agung. Ujar kitab itu adalah pada tanggal 10 Asyura. Nah, lalu Nabi mensyariatkan lawan umatnya untuk puasa sunnah Asyura. Nah, kayak apa niatnya? Niatnya yang pertama mengqadha. Nawaitu shauma ghadin an adai fardi syahri Ramadan. Kenapa Ramadan? Dengarkan dulu. Nawaitu shauma ghadin an adai fardi syahri Ramadan qadaan, mengqadha kalau pina ada nang pecah bahari. Kada tahu bang kalau pina anu ya, kalau pina ada nang bolong-bolong nang pecah bahari kada ingat bang kita ya Allah. Kalau pina ada nang tautang kalau aja bang ihtiyatannya qadaan, mengqadha. Wa sunnah liyaumil asyura fi syahril muharram lillahi taala. Nah itu. Jadi puasa qadha dapat, puasa nang Asyura juga dapat. Nah itu dianjurkan oleh Nabi. Nah ini adalah hadis masalah atau cerita ringkas. Soalnya mendipaparakan ini sudah isa kan waktunya, mendipaparakan jam 9 gak ada tuntung, mendipanjangan kisahnya. Intinya mudah-mudahan kita ditolongi oleh Allah Subhanahu wa taala beramal soleh sehingga kita menjadi orang-orang yang disayangi dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah juga di umum makannya ngarannya nah malam Jumat dude ulun ke Barabai karena haul mintuha Pak Jasimah, jadi liburai sehari dulu ya Allah. Belum bisa membagi awak lagi, belum bisa. Kayaknya tidak bisa hanyar. Jadi syahidnya kita malam Jumat dihadap nih libur dulu sehari. Kayaknya Jumat dudinya
Nang 2 minggu akan datang hanya kita lanjutkan seperti biasa. Karena anak wadah mahaul mintuha di Barabai, mintuha ulun orang Barabai kan, jadi jarang beli ke Barabai lah. Nya ujar Kapolda tulakan, kita tulakan kepala dapur bini lain Kapolda nang di Banjar lain, yang di Esparman lain, ini Kapoldanya kepala dapur. Ujarnya tulakan jadinya kada. Nah kurang lebih setengah tahun sudah kada kesana. Jadi karena rencana ya ke sana hendak menghadiri haulnya tujuan. Nah, itu nang keluarga tompel. Jadi kita liburakan aja lo pengajian sehari, imbahnya kita lanjutkan. Izin Pak Jasir dalam jamaah beratan. Mudah-mudahan kita selalu mendapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan kita, dijadikan kita orang-orang pilihan, diberikan kesehatan dan keafiatan, segala hajat kabul. Amin amin ya rabbal alamin. Kita baca tahlil untuk orang-orang tua kita yang terdahulu dan kerabat dan muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allah